Hello guys! For today's video is mag-unboxing tayo or open natin tong bigay ni Sir Boy Boraot. Ayan, thank you so much Sir Boy Boraot and Langga Shinlin sa pagfollow up aning follow up aning hoodie ko. Tapos kay sis Kindi Maribel Kinding hello sis Maribel, thank you so much. So ayan guys, open na natin to. Excited na ako guys. So habang nagluluto ako ng balut, open natin to hoodie. Ayan guys, large siya, large. Ayan, ganda na kulay. Ito yung sana pink, sana yung order ko guys. Ay, order yung kulay ko. So wala na kasing pink, naubusan. Ayan, gray na lang siya guys. Ay! Ang ganda-ganda. Ayan guys, oh, ganda-ganda. Ayan. Ayan, Boy Boraot and friends. Tapos guys, meron siyang pangalan na Jocelyn. Ayan. Tapos ito yung sa likod niya guys. Team Colits. Ayan. Team Colits. Ayan. Ayan. Hoodie siya guys. So, pasensya na kayo dito sa kasi lugar ko. Maliit lang yung space dito guys para akong ayan guys. Hoodie siya guys. So, try natin itong isuot. Ayan. Thank you so much Sir Boy Boraot. May pang na ako sir. Maglako ako mamaya. I-try ko to suot guys kasi parang umuulan siya. Ayan, habang nagluluto ako ng balut. Ayan. So ayan siya guys. So ayan. O diba? Ang ganda. Ayan guys. So ayan guys. So ayan guys. Wala, kasya talaga sa akin yung large. Okay, tara guys. Maglako tayo ng balot. Tara. Ayan, may tag pa siya guys. Thank you so much Sir Boy Boraot and friends. Ayan. Ayan, tamang-tama ito guys. Maglalako ako mamaya. Ayan guys, oh. Ang ganda. See? Ayan, Sir Boy Boraot. Thank you so much sa hoodie yan. Kasyang-kasya talaga sa akin. Ayan. Thank you so much Sir Boy Boraot, Langga Shane, and Sis Det, and Sis Maribel. Thank you so much Sis Maribel. Ayan. Thank you so much sa pagpadala. Ayan. Okay. Timing ito guys kasi nagluluto ako ng balut ngayon. So, ayan. Isusuot ko to mamaya guys, maglalako ako. Tararararan, tara. Thank you so much. So ayan guys, suot ko na yun. Ayan Sir Boy Boraot, suot ko na tong hoodie, jacket. Tara guys, maglako na po tayo. Tara, samahan niyo ako maglako guys. Balot! Pinoy! To, Pinoy boss! Yan. Guys, maglako na po tayo. Okay.